Profesa Arthur Peter Mutharika wakonza mapulani abwino oyenera chifukwa pano pa chigawo chapakati mchewa ukamana fetereza ndio tuwamupha. Tikapita mu mzimba umu mtumbuko ukamana fetereza wamupha. Chifukwa kuno ndiye kumene kuli ulimi nambara 1. Ndiye ulimi sukutheka chifukwa cha mapolisi aboma. Ndiye ine ndikupempheni Secretary General kuti pamene tikupanga maplani athu tibwererenso tiona anthu akumidzi awa ndiye ni akadziko. Pakali pano boma ili anthu akumidzi la iwala. Zoti kumakhala fetereza wamtengo wabwino zimene zijayiwalani zatha chifukwa cha ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndiye amene akufuna kuti zinthu muno zisinthe, kusintha kwa zinthu ku Malawi nkuchosa chakwera pa mpando kuyikapo Profesa Arthur Peter Mutharika. Ziwongo kwambiri. TPP wewe! Timafuna ife timve kuti kwa danzathu kunyanjako kuli bwanji. Ndiye ngati danzathu na osakulira kunosatikulira Bwana Secretary General mochidule malira la mbongozi kapena kuti mbophani moto palibe poti munthu akozogwira pose mpaonongeka. Mundilole bwana ndadzutse advisor wa president pankhani za Anyamata Honorable Titan Musa apereke moni 2 minutes ikatero nkhani kukwera mtunda. Anyamata ndikukumbutse akamabwera kutsakubani mafuse za Chala mwamba aliyese uko chala kwa mneneri wa chipani cha DPP Honorable Malomba komanso amene mmayankhulira president ulemu wanu akuluakulu nonse a region amaikunje a director amayi nonse a NGC amene muli pano ulemu wanu Bambo Zuze Mvoliwa Honorable Romeo Banali komanso ose iwala ma district governor nonse amene mwalemekeza msonkhano kwaperekeza bwana tango imani ma district governor aombeleni mmanja ma district governor amene khalani basi bwana ndisanayambe kuyankhula tili ndi nzathu atamva kuti ndilo mukubwera pano chinamkomera kuti ndili ndi kamphaso ndikufuna ndapase a Secretary General. Ndiye bwana ndiyapemphe bwana Muhammad kumene muliko tatenga mphaso yanu tafulumirani malingana ndi nthawi mwapase a Secretary General mwachangu. Bwana Muhammad DPP we bwana ibwerabe mphaso akamabwera ndizayima koma ndiyankhule. Bwana Secretary General ine Nyamata wanu choyamba bwana ndikuthokozani kwambiri. Bwana ndikuthokozani chifukwa chokoza msonkhano kumalo ano. Bwana tili kuno ndikwa Chatoloma osati pa trading koma mkatikati mwa mzinda wa Chatoloma. Bwana akamanena kuti chipani anthu ake ndi amene mukuwaona asonkhana papawa. Bwana kasakhale koyamba kukoza msonkhano mkatikati mwa midzi ngati muno. Bwana anzathu aja chifukwa chakumva kuti Peter Mukito akupita kwa Chatoloma anayika bonanza. Ndikunena pano pa bonanza apo palibe anthu. Tilibiwe bwana amaona ngati kuti msonkhano uno ukhoza kulephereka. Inu mmene mukusionera nkhope zingalephere msonkhano? Inu mmene mukutionera ife tingalephere msonkhano? Bwana ndikupempheni wiki ya mawa mungonzenso msonkhano wina kumalo ena. Tilibiwe bwana kusonkhana kwa anthu awa ndi chitsimikizo kuti anthu awa akumva kuwawa ndi boma limene lilipoli. DPP bwana pakuti msonkhano uno si wanga ndi msonkhano wanu koma ena mwabwera pano amene akutumani. Msonkhano uli pano ndi wa chipani cha DPP. Abwera pano
general nda secretary general achipani cha DPP. Ndiye mkabwerera akakakufusani kuti kodi mdapita kuti kodi amati chani mukauze kuti kunabwera achipani cha DPP motsogozedwa ni secretary general Peter Mukito akuti pa 16 pano Professor Peter Mutharika akubwereranso mboma. Diliwe bwana pali zifukwa 10,000 zimene zikuyeneleza a professor kubwereranso mboma koma chifukwa cha nthawi ndingochulapo ziwiri zokha. Diliwe bwana chifukwa choyamba nthawi imene a professor ankachoka mboma Federeza anati 15,000 kwati pano ali pabwanji. Diliwe chifukwa chimenecho sichikukwanira professor bwalira mboma, sichikukwanira professor bwalira mboma pano pali pabwanji Federeza. Bwana anthu mukwaona apa bwana angosamba ngati ubatizo. Diliwe sopo bwana anadula anthu angosamba ngati ubatizo phi kuzibuda ulendo apita we sakukwanira apita bwalira mboma. Bwana mmanyumbamu bwana tingobereka katundu oziletezera anadula apita weye. DPP weye. Bwana secretary general mlangizi wa president pankhani za Chinyamata Honorable Titan Musa na yeso sadatsutsane nawo wa director of youth and youth Malola kuti Chinyamata nawo sakulenda perimodzi. Pano bwana mundilole ndikwezekebe Mtunda original governor achigawo chino chapakati amene mwayimirira na bambo Randani. Pano lero pabwera nkhuzi ziwiri ona bwana Malomba amene ali mneneri wa president komanso olemekezeka secretary general amene anapita Mkhito. Motero mukalankhula kwadzutsana mukalankhula inu mwadzutsana Malomba ntchito yanu mukatero bwana wankulu ndeti mwamalizana nayo. Mundilole ndipasani microphone zikomo kwambiri. DPP we pano bwana secretary general mmanja mwanga muni ndi mwana mwamonayu wasowana na amayi wake msonkhano wakulawu ngati mukumuona chonde amayi aka mwana uyu bwerani muzamtenge kaya anabwera ni munthu obwera naye limodzi abwere kuno tizamtenge zikomo kwambiri. Chala mwamba Kasungu Mpasadzi chala mwamba Charoloma yonse chala mwamba DPP woye.